Minasan, konnichiwa. Suddenly piece yourself back together now. What's your vision? Ya, ketemu lagi sama aku Donna Muramatsu, vlogger Jepang yang paling kece dan Makanan Muramatsu desu. biasa, Papa Des. Jadi sebenarnya ini bukannya siang sih, malam ya. Sekarang malam tahun baru. Belum jam 12. Tapi biasanya kalau orang Jepang tahun baru itu makan seperti ini malam atau pagi sih? Tidak tahu ya. Sudah tahun barunya. Cuma karena aku setiap tahun baru itu ke Ion belanja, jadi aku malam-malam makannya. Orang Jepang itu tahun baru nggak ngerayain yang kemana, biasanya cuma Tokyo sih. Kalau Tokyo ada ya pergi-pergi acara besar. Tidak tahu suami mah, emang aku juga nggak tahu, jadi bingung. Tapi selama di Hamamatsu itu ya nggak ada kembang api, Happy New Year, nggak. Paling ada di acara kayak Dufan misalnya, permainan itu ya, kayak Dufan gitu. Nah itu ada acara Laguna ya tuh Ci, Happy New Year itu malam-malam kayak gitu. Tapi kalau di rumah-rumah kayak ini itu nggak ada. Jadi cuma di rumah biasanya paling belanja-belanja kayak gitu. Dan sekarang kita akan mukbang. Ini ada sashimi, ada sushi juga, ada tempura, ada kimchi. Ini juga sama sih, ini sushi roll ya, sama inari sushi. Dan ini nggak tahu deh suami ini. Saatnya kita makan. Yeay. Makan deh. Kora ochiru. Hah? Kayak gitu, jadi di Jepang gitu deh, pokoknya nggak tahu, sepi gitu kalau tahun baru. 私起きてばっかりよこれ。 Salah. Tradisi Jepang gitu, jadi sebenarnya pagi-pagi makan ozoni gitu ya. Kalau malam-malamnya sih jarang. Kita di rumah aja tahun barunya. Dek, ini ya isu nih tempura. Oi. Ah, 箸落とさないです。 Hah? 箸落とさないです。 Wow, enak banget ini, liatin.ね、これ何ですかね。葉っぱ。あはは。おばあ。これ何？ Aku nggak tahu. ピーマン。 Bismillahirrahmanirrahim, makan ya semuanya. Aku makan sashimi dulu deh. Jangan deh, sushi aja dulu deh. Ini kimchi-nya nih, kimchi. Itu semua juga. Ya bisa kan? Mau pakai gunting ya? Sudah enak dona juga. Ini sedikit ke sini dong. Nah. Enak. Biasanya tuh orang Jepang makannya kepiting, udang, kepitingnya gede-gede gitu. Udang, cuma aku nggak suka kan. Oh iya, kalian jangan ini ya. Jadi kenapa ngajak Baba Kak Dona? Tadi kita rencana mau makan sama Baba, tapi
Baba bilang sakit mah jadi nggak bisa makan ya, jadi gitu ya. Jadi ya udah kita cuma bertiga deh, nggak bisa makan sakit mah. Jadi jangan pikir aku nggak ngajak ya. Ininya simpan tidak ada ya? Ya tidak. Sudah enak duduk. Ini sushi. Terus kalian juga bilang, Kak Dona bikin sushi dong. Bikin sushi tuh susah. Kalau ini gampang, cuma kita harus punya pisau yang khusus. Terus malah mahal, harus satu-satu dibeli semua. Masa sushi isinya ini doang kan gak enak. Ya tidak kecil. Iya, jadi mendingan beli. Kalau beli lebih murah. Jadi itu harus punya pisau khusus potongnya. Kalau sushi roll nih kayak gini, itu ada resepnya udah. Ini cobain sashimi ya. Terus ada yang nanya juga Kak Dona, sashimi itu amis apa enggak sih? Sama aku di Jepang makan ikan kayak gini tuh nggak ada amisnya sama sekali. Enak. Amis mungkin karena ikannya seger. Ikannya bukan ikan lama. Ini apa sih ya? Molto è popcorn. Ya iyalah, hantai pakainya. Molto. Ininya kurang goreng-gorengnya ya. Mana nih? Picang sama acem di belakang tadi. Tapi tak ada dia canda gitu. Dia bisa dipotong ya? Kalau Sani tidak suka ini tuh Ci, jadi makan daikongnya saja. Lucu. Ini mau? Nah, jadi Mana nih kak? Ika. Ini dulu. Coba dulu. Ika. Luka. Aku gak kode ikan no tempura. Katakan aja deh, susah deh, panjang deh. Awas tenang kan. Backgroundnya ya berisik ya, backgroundnya. Backgroundnya itu musik.
Nanti bakal ada juga video belanja-belanja lagi tuh tahun baru di Jepang, sel besar-besaran. Ini apa tadi? Udah makan nih? Ini makan dulu. Ini apa? Mau udah juga. Jujur aku sebelum tinggal di Jepang mana mau makan begini, gak bisa gitu. Terus sama tinggal di Jepang banyak yang sukain. Dulu tamanegi nggak suka, tamanegi tuh bawang bombay nggak suka, makan begini nggak suka. Sekarang karena tinggal sini dan enak gitu. Unagi apa? Belut nggak suka, tapi belut sini enak. Belut gede. Belajar nih, kalau potong sedikit ya. Salmon ya. Belajar ya, biar tahu deh. Makanan mah begitu dia mah. Masa nggak suka sih? Cobain sedikit deh biar tahu. Mama juga dulu gitu makanan. Nggak mau, tapi mama coba nih. Enak deh. Ya, mau potong sedikit ya. Misalnya. Oke. Salmon ya. Ini pakai ini enak. Misalnya. Misalnya, wih. Memang begitu. Kayak kok kanan. Ini deh, yang itu loh deh, yang makannya suka. Siapa lagi sih? Pasir itu. Siapa? Bicaranya tidak, namanya siapa? Makanya lupa, ya makanya suka banget tawa itu. Di sini deh. Nagano? Nani? Nani itu? Hah? Kenapa sih harus? Nagano. 飲み物取ってくる。喉乾いた。Kenapa sih? Harus dua-dua. Oh, harus dua-duanya. Kalau ini tidak. Apa tutto? Apa tutto? Buat acara Meet TW nggak mau ngasih tahu game apa ini. Kok ini sih? Hasil bisa juga. Oh, tapi harus cepat emang. Mungkin. Ya selesai juga kita makan-makannya. Karena nggak semuanya di shoot ya, kalau di shoot lama banget kan. Jadi itu dia, kalau misalnya aku malam tahun baru begini aja sama keluarga gitu. Kalau baba nggak sakit pasti ikutan. Dan untuk bahasa Jepang hari ini adalah, kan kita mau merayakan selamat tahun baru ya kan. Jadi pasti kita mengucapkan semua selamat tahun baru. Nah, bahasa Jepangnya selamat tahun baru itu apa sih?
Mana tau nggak? Happy New Year, Happy New Year. Nihongo wa Akemashite omedetou. oke kue. Omedetou. Akemaste omedetou gozaimasu. Akemaste omedetou gozaimasu. Artinya selamat tahun baru. Happy New Year buat semuanya. Yang belum di-subscribe jangan lupa di-subscribe dan jangan lupa juga Like and share my video. Dadah. Mau boy tak?